Munchumurigeri bono togukwanira ndonsi ya sora semaragoba ya bono chinga kine togukwarigania semese ya mangana maya eri tokumanyare bereka okorekana kurwa semambi yarenge ntambe weka chinse chigabano chia bono Maragoba. Emanyie Jumatato bano mwanchi umurigeri na manga bereka okorekana kurwa Osero rwa Gusii nabo igo chinsemo imense ya Kenya ayo kubwatira nabasaki baito twakwarigania tokumanyie bunagenderete wateka asenchira ere yobwikiranu anenekero toroche buna ase county area Nyamira nigo wizara yobochenuye ariganirie kegima asokwarigania omuroberi obwoko inyora litko lyoborwaire bweri Tena Osero Malaria World Malaria Day era kana litukuri yankyo no moyo goini gora kolekana chinse ya mochiri chekerenyo ase bunge ya North Mogrango mbiye wono manchi muri bonna karona ne toroche buna bari mu skuru cyo boroso nigo bagendrete kobeka gosego kwanire gore mirobereri babwenete kobeka yoko ene kiabuna ngo cyabarego ikirania omuroberio OCBC anene junior secondary school ase chiskuru ao ayongati yali atogo chikumurekero moncho muregeri ya Semaragoba ya bono Emanyie Jumatato sariki 2024 kano mwaka bw'ekiri 2023 ekaro cyaragire chinse isato chia bono botuko gendera gotobwate gotera nsemeli mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News the digital na bwenga nsemeli ya YouTube na bogotana buna Ndizi TV News asensemo ya Twitter na bogo tweetwetra @Ndizi TV News baigwa na bogo sange kerengero kya wetra se namba era se screen yao erio togendere go sanga mange togo kwarga nyago ikomere rietariane Everline Osero rietariane nchenkuru kwa Vincent Onyancha litokobwatana rwetera sumuntu wimanyiriga kruko Joshua Auta Kunyegore Maragoba yabono mwanchu murigere saranso ikibono tokumanya senchira yobo ekirano togo chakano roboti kurwa sebunge ya South Mogrango ase kenyero kemanyekana tebuna nyasasani gobono county commissioner amana bwatani banda bakurigeria mangana yerire batarira senseme yokonyara kurigeria maga yoko tokwembure nyinge egantokerete toigo na bwegoliro bakwanya ukagosime basokano nja korekanete ase ensemeyo gukwa na chinga kyecho ni gababwatani abo baba gotebana nigo ekiombekirie teneta mangana yeme basokano keraachie kwene kya bunango ikirania kirobo konyi gucyasi bari baba bakubwatwa n'ubasukano yo asanene ababa bagutene agosaba menyi becinsemecho baburi wagotenenia obwaga chibonde bwonsi agwika oroboti rwabene rwabere rukurigereriwa nabo igo aba engineer koegwa enga gosekwegwa basime bwisaine kubwatikana n'obwaga chi asenseme yergotanga emebasukano yeriroba omurikito dipona sanya na ikasenseme yuno gotwariganira roboti rokobwatia Abamenyi bekenyoro Kenya sasa imeye bunge ya South Mogrango gotoke imeye county ya Kisii nigo bono bagenda takomenya no bwabo banene ase chinyomba chiskuru amoneti kanisa chia nyarire kwanyuka asokomenteka kwembura enyinge meyorogongo rwa Gusii nigo tochandegete nonye nasi tugutama guchi chinyomba chiaguri koyo ni chikanisa nabono nyasasa gekirageti no togosasimira rogo togosasima turi no bwabana kero kende nabera abase gutugwira Abara ya awe county ya Kisii bakora wa nomo county commissioner Tom Anjere tumezuru shule mbili hapa, shule ya msingi na shule ya sekondari ambazo tayari zimepata maafa ya mvua na hiyo mtetemeko wa ardhi. Pia katika sehemu hii kuna nyumba binafsi ambazo zimepata hiyo mtetemeko na ukiona utaona kuna mwenya, kuna ukuta ambazo karibu ziporomoke na mbabwatira nane kiombe kia Red Cross go ikasaywe na koine keke koreke asebono barwe iria yo guchikorigerera bari babwatira niwe nege koreke elio bachikonyora obokonyi kamati ambayo inahusika na mambo ya disaster itaendea zuru na tutapeana mapendekezo fulani. Kwa sasa ile ningependa kusema kwa niaba hii kamati ni kutoa wito kwa wale wananchi ambao wanakaa katika sehemu hizo ambazo tayari zimeonekana ziko na maafa, wahamie sehemu zingine ambazo tunaona ni safe, ni mahali ambapo wanaweza wakaishi pasipokuwa na wasiwasi. Asebe government rakotebanga committee etenete disaster management imeye county ya Kisii ekora wa nomo county commissioner ni chikurigereria ngane yo sobwango elio banyore oboene bwabo. Katika hii kamati ya disaster ambayo tuko na maafisa wa Red Cross, maafisa wa usalama na maafisa kutoka county government, tumeenda
tenga subcommittee ambayo itakuja na wale ambao wanashughulika na mambo ya kupima ardhi, geologist, maengineer na wale maafisa wote wanahusika na mambo ya ujenzi. Na tukiendelea mbele, hata kabla hiyo subcommittee haijatupatia ripoti yake, tungependekeza kwamba ujenzi wowote ambao unataka kutekelezwa katika subcounty hizi mbili ufanywe chini ya usimamizi wa maengineer. Bono abamenyi borogongo rurigo batigara no gosemeria konene kurwa serikali ile banyare konyoro bokonyi asba otebanga bono obogimo bwabo nigo bore asakongu ito simbarati ntwagocorete gaigo muno mugabano ito oturerera obogima bwaito kaba mogotoinyora na kindi gyonsi kiratoki orengana mune ndagira nero twakure pi abana baitu bajandikire emegondo teyo tokorema. Ripoti ya gitaseni kia Ndizi TV kurwa sekenyoro kia Nyasasa egotoka Emanyie bunge ya South Mugirango Emanyie County ya Kisii ilitalia nendi pon asanya Biamono omurikito dipona sanya sorobochi rwa senchera yoboyekera nuko tigana na yobono mwancho morigereria ni gobono imeyegete gya Gusii stadium abali ubechizukuru cyoboroso asechi county sana mokura sorongo rwa Nyanza baumera na lituko lya rasoko begereria mangana rengeto omurobirio OCBC abali mabumo yego unigora kolekana seka kya matuka tanale bosio ekero gochiko sanga mange na kumulikira mangana rengete junior secondary abali mwaboni go batere nawe kabaine kyumuroberio junior secondary school anene umuroberio CBC obere ko goikiranirwa ase chiskuru au eriokorwa chinga kinyororo ase aboro kiwaso kwenyorera amasomabo ase nchira igwenerete numusangirikano yoni gora igoro bene abolitkoria ankyo no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati omurikito Josephat ya misi ni gake kambia senseme yegetie kyona gotwariganiria roboti rokubwatia bono nigo omusangirikano omonene bokubareta amo abarimu abanene b'ekisukuru kye primary imeyoro gongorwa Nyanza onyara kobogo guchaka litukolya lero tige chikosoli kya Gusii stadium ebara gisemi chito njiribu yamona lakini rende tuwatemire una abarimu abanene ba Gusii na kolenta abantu baitamo na kolenta abantu baito ase rogongoro rwa Gusii tira deba se wiki ye ogokire asengencho tuwaliro mukutano monene onyorise mitura saba mintu abarai awao agutworokere turengana kitukubwatirana mono sebjitu asense itu ya Nyanza na anda sense itu ya Kenya igende kenenda kwane twarorire ukubwatirana konne kurwa se abarai bonspi twachiramo twabwatiranire ona bageni bachira agokire sana ekarabato nyotoramo anto okorera siamo ekerenga ekenene kyo musangirikano yoranyara kobokera matukatano nogo kwanera amakongu abarimu abanene banyare ko bagwetera anena kwene kiabuna omuroberio junior secondary school nyare ko bogwikirana etimu yo musangirikano we ukeno kuligeria mangana JSS mono disemi chiacha chikamento ase primary gara primary etu amento class ya kemo ya kianda anene mambi na mangana na raitora kwanere mono asengenji yoko rendo mwana yo toge to kuchesses egente kana mono tuligere tina mangana ichisem chabana wa junior secondary iye korekana kobe nko mwaso ukwana lakini ekreto ko yakora ntuna bari turojinga sawo tubwatsiri na serikali ya tubwatsiri turojinga twa sukire itambukire binge nonye nabo abatenya boigoni go bakira bari mu banene biamono aseri bagabanya ko bakoira na kweneke abanya ko bagoikirania omuroberio junior secondary school chiabo au masomo ya JSS junior secondary walimu wakuu wa shule za msingi wanaweza kutekeleza hayo kazi kwa sababu kama wameweza kutimiza kwa hii miezi 3 ambao hakuwa na kitu nini itawashinda wakipatiwa pesa anene mono unatuwa nyorire curriculum yenge ni junior secondary school y'abarimu baitu barorekanire ko ba abakongu mono asoko yekerania ngeko geregesa buna yachagete nabo asoko report twanyorire abarimu baitu mbaikeraneti nande borokire nga mbale equal to the task host kwere ndiye program in the primary schools and we shall perform exemplarily well.
boigo abarimu abo nigo batabire omuroberi nigo chagete amona amakon kurende goikira boniga kubwatera n'abayiburi amona abarimu nabiga serikali omuroberi yonyareko bogoikirana senchire boikiranu sechiskuru Tebanga challenges mono chitokora na from grassroots jiringa our parents need more sensation asa mangana ya iga CPC because they approach ya rutu kuchia say CPC sometimes in the want to go na kongwere but as time going by we are seeing that now we are overcoming most of the challenges because of sensitization to parents and other stakeholders that now we are coming together. CPC is becoming a possibility, not something different. Because of the combined efforts, the county government and national government, now that all of the multi-agents have come together, these things is going to be a possibility. And especially because through the asset association and owning this system, CPC, we have been able to overcome most of the challenges. Kuripotiri gataseni kia Ndizi TV kure kaunti ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Mbia mwana umurikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururu ikiranu ubunenchira yemo yogo sanga gusikuru bokonyi na bananchi anene balia batabwati gusibabwate okonyora wainse nigo mu imenere pwe kaunti ya Kisii Doris Aburi yomanyikanye buna donya litkolia rero abaga gutarire nsemo yatendereje gutoka sebunge ya machoge chache kaunti ya Kisii na kubwatuka obokonyi obwinse yo muroberio omanyikanite buna donya Church Mission. Goitira soko bwatano ukoni gomo msebo gode yugati ya bwatani bande baikirana somo yugoyo ni gochinga kechi ya bwatani wanyara ko bwatoka gati ebintu buna monendagira amone chianga asate buna nagendere ko robo korre bugocha sa bwatani bande aigase county ya Kisii ndemo Steven nekirana seme yona gotwali roboti rukubwatia Nigore ngomo yegore ntamo abamenyi bense mo yatendere bochi tendere ward omuyegora una visio mo women repo Kisii ase Doris Donya Aburi aikira na somo yegoyuo asomo yego Donya Charity Mission nigo bali babwato koganio kuya korwa chinse mo chionsi chiense bakwerugwetere nibone bintu babwate ebyo muroberio yogo kobana kwena na ase chinse mo ao chia Kisii rigonchereria magima ya bali babwata maganio gokonywa. Agenda ya Donya Charity Mission ni kutembelea walemavu, kusikia shida zao, kuongea na akina mama. Sasa hapa akina mama wanasema watoto wao bado wachanga hapa hivi kwa stadium ya Kenyenya. Nimefurahia kwa sababu hawakeketi watoto wao. Abageni baikirana bakora unaba MCA James Paradiso Ndali amona Edna kwamboka nigo barurira yo kumubwatisia Doris Donya azisabari yo bokoreri ime Kisii. Ntokora katika tukachachi women rep abantu batengo totora bale chinyongo bakoye guchikura baenda bachikora akiro mubiri pole. Wana Donya era kabwa chikura akaenda akabekerwe kina lakini agateya bakende nkeo kera muzuie takora bananchi gas. Bado ugendere gutoikange Konya gotokonyaro goikara batakanga babora kange wana nche mpaka na atabiri kumbe go bitina gakiro moino gaiga na chete yango mbwati Donya gochi moino gaiga angara kararia nchera gakio tolio mongina tubantu wakira chinkobi miyamana mongina Donya so korengera liwo gochi pendere nima jotora atara Gusii ngima orengera iri abantu abo machoge na tigana intwara acha atwara kina noto yamo lakini na korobo MC miaka 5 lakini omongino lengo mo women rep tindo jino ne litukiri mo gokoro mukutano uwo chakumanyanga kia bantu bagendera tekiagera na cha uwo cha gweka bosa ngobwate emini igona kinda yende gotera for the first time nindoche chinga chiechio nega visio mo women rep ya ina kiribuna nechi kogikeri bokongwe mechando yegenka amalitabwanga asabana baiseke ogotachirwa inse kwa abana asa abantu basabiru kwenekia chimbwa chingia tokanyora kururitangani emechando yali ngororo abane bagotibongu bagenda basoa kende nkyoge okoru whatsoever nothing at all abangena baitwa abagaka bande mbale bagocha baitwa
bono buna togokwana gegase chinsemo chia tendere ama ajabu kero omwibori gagoteba omwana nyomba gabwata oborito no omonto okomoa oborito ne yanko yaye gose cousin yaye gose omonto omanyire omong'ina agochande kogenda otori chae onyore emia oakanera omwana oyo school fees araburi isacha ribigite erong'i riamokemba nchira riamoa oborito omong'ina rigenjera kiagera nayotenete affirmative action nayotenete nairobi mokorosiri ichiko ayegenda oete richiko twarusia amang'ana ari twabatiga igo amang'ana aye kiakorekereki ahere inche narayuka ngokorekereki ngosaba abang'ina bari muri montegererete nabaibori bande bonse abana bona basigete esukuru tema kobakwanera tema kobarenda okoburukani okomokoburukani mwatiga kazi ni nyomba n'abana amang'ana gakoba amabe mwamanya gokwana rigereri nonye kazi niyo iritang'ani ekero mobegete gabunyomba igo gwakonya omwana ogo gose gogwasaria obogima bwa omwana ogo amatukare bocio omoroberio Donya Charity Mission noike chibungo tranyara goika ime Kisii egeko barama yasi kabara rikondo ryo mubeno babayinyora neremenye na bagotangaza aziri kazini yaito Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya tendere Bomachoge Chache constituency erietariane Ndemo Steven Steven nambia manasoro bochi rwa senchire yoboyekera nugotigana yibunu mwancho moligereto molekeralia agenderete kolekana se chinse mojinde goikase county ya Nyamira omurobiri bogo chikonyera lituko lyesosera limanyekante buna World Malaria Day ni gora kolekana lituko lyankyo chinse mochigeti gyekerenyo ke kutoka se bunge ya North Mugrango Nyamira North ase county ya Nyamira kolengana nomo omwaziri wabacheno kurase county ya Nyamira Timothy Mbati ni gata biruna emerobiri yonsi asogo chikera ni umurobiri tukori yankyo nigo yekiranire nekero bona abantu bagenderete kuboriwa kwenekia bunangwe soke bale nakorengo oburwero obwo erio konyora obowenya ase abagendi besiko bali bakagere kwikirana ase omuyigoyo barabo mu waziri bw'ekisemye Ezekiel Machogu naboigo omuwaziri bw'obochenu Susan Nakumincha egati abarayibanda banke Kenya yarigereretie ngari tukeri ngeri gochigocengerwa Nyamira egachorwa nekera abantu baitu ba Nyamira barigereria makarange kerenyo no turachore buna ensemeria tugochiko ochengera ritukeriria yesosera asengencho igaiga enseme ya North Mugirango uruiro bombori goraki especially area setobegekaine ne county ya Homa Bay sorende nakiokora twachoretega erinde tukwanira abantu baito kiro monta urwarete burero bwesosera igente getagani wente gokora tari no kwenda se chemist gwachikugura chintetere wente kwenda ase nyagitari ase tokoroka laboratory ase bari bagupima amanyinga egera gwachekigu kwa manyingi kuriete kwa makwenda kwegu eriogoria marere chineti echi twente twachebisi omusimu bwonsi yani chingaki chonsi nebe ngaki yembra neba ngaki omurakera eleza wajibu wako tumalize malaria na kubwatkana nebikorwa aho byabere bikoenekiwa ase chinsemo aho imeye county ya Kisii nigo yereire aigati yabarandi korwa ase chikanisa aho imeye county ya Kisii abo chakomuroberi obokorwa masabo ase sub county imeye county ya Kisii abarandi abo nigo bakubwatirana mu county commissioner korase county ya Kisii nagote abuna mbacho gutara sub county chonse elikonyara kogikeria ebikore byobosaria gochagera korase sub county ya Mara nigo batayabuna eketigarite bono no kubwatirana semo ya masabo muri keto Mildred Momanyi na roboti urwaso bwagare ensemo ya baraibechi kanisa kurwa ase county ya Kisii nigo ase mambia lero bachakia amasabo yogwakira omonengambia mono gochia se sub county 11 imeye county ase amasaba yo achakiwa kurwa service yo mo county commissioner Tom Anjere oyo oigorera bene omoroborio yo gochia se sub county ya Marani ase bikori byo busalia bikororekana ko baigoro mono ase mo county commissioner arenge no kugania gochia se abasomba bomonene kuralia omorembe na kugania abamenyi gokyania ebikore byo boiti igore ya maremo gati ya yande amange ardhi imekuwa tatizo kubwa na ndio mojawapo ya chanzo cha serious criminal cases ambazo tuko nazo. Letu ni injili mkitembea pia tubadilishe mawazo ya community yetu kwamba
sio tu lazima uwe na ardhi Kisii. Kenya ni kubwa. So if we can change our mindset that kama Mungu amebariki kijana kwa familia, amepata ajira, amewezeshwa kupata elimu, afikirie outside the box ya kwamba ile mshahara, ile degree baba amempatia, hiyo ni ardhi na anaweza akapata ardhi sehemu zingine zote za nchi hii. Ya mambo ya pombe haramu, kila siku tunapigana na hiyo pombe haramu. Na pia tunataka tubadilishe mawazo kina mama wetu, wazee wetu ambao wako hapa, na tunawahimiza ya kwamba iko njia zingine mwafaka ambazo wanaweza wakajinufaisha, wanaweza wakajipatia ajira. Bakuragwa na Reverend Lawrence Omambia nigo airaribagaria na gukwanira ekirenga kiabo asa masabayo asaru gukura okonene gochiase abaraibechi kanisa kurandia enchiri yekene. Ekirenga kie ekiomekia basa ba Kisii County wale wetane moja no kwenda Kisii sub county kurandia mulembege ntegetangani ende yago no gosabara nabantu baito kyara Gusii ya buchire mono no bago bonge ocha matukale rubaga none kanisa ime abayiba kwa soba iba chikanza jeto igekerenga tanga no gosabara oboyiboke ne Gusii osabware Gusii abantu mujikire Nyasaye abayigo abantu baba kwengenta na wita na twajolera mane ko bentanga ni toko chakira sengenjo amatuka bango iga nyabade binte binge natoko sabanga Kisii County muna ebwato mulembe iga toko sabaa chikanza jeto chire Gusii County kisomya abantu lingana Nyasaye talingana lyabo enchiri yakene anakoye muntu rangu Nyasaye andi tikala ninchi Nyasaye murangereti kubwa polikinja lijechi byasire chimbe cyo Tanzania. Ase chinga kecho ni gobagi kelia bororo egekole kyo kigendrete asensemo ya Shakahola ime ya Malindi e county ya Kilifi ase ababwatani basireti amagimabo na kwenigwa ase chinchira chobo tutukanu ase kagire omorandia Paul Mackenzie ale omukagirwa omonene ase gekole kyo ase atangire ase getaseni kyabanya nyimbo. Ningeomba pia viongozi wa kidini katika county hii wafanyie karibu na serikali ili kutambua pia wale viongozi wa kidini ambao pengine nia yao si nzuri. Tunaona yale ambayo yametendeka Mombasa, tunaona hiyo sio mfano mzuri, na ni nyinyi ndio mtakuwa mstari wa mbele kutupatia habari ya kwamba yale maombi tunaona fulani akifanya haingiliani na itikadi za kidini. So kemya mwana ntukia Mombasa ntirige nteki ya kinege ntoko salia obo kwa Nyasaye na mne kanisa ntoko atali bagalia ku grade ntoko banyane ko sekwere ntoko banyane ko bwa serikali wonga egenteke ngenjo karinga tikatomanya yo korande nje taboronge tomo kana twins na abashika baito tikasoma jibuku ntoko tumarani ko kasomera buku na ntwegera kasomera buku na turamanya kanike masebuku. Kuripotalia egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Mia mono murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ururikira nugwe kabono imibere y'abantu emeronke 53 nigo yatindo ko iroko rwa sensemo ya Shakahola ase bunge ya Malindi me county ya Kilifi abagotebekana kogenda ase kanisa ya moyo murandi omanyekante buna Mackenzie kolengana no murandi yo wabere bakobora kurase kanisa yo niga berga komanya begeni ba yabuna nigo wabere bakogenda igorasa Nyasaye abwase kolende babere bagotinde kuwa ase semeyo chinga kicho abamenyikurose county ya Nyamira bakorogo no Bishop Charles Auta nigo bagikirege kole kibuno muriketo kurase county ya Nyamira Jumaatangi agotamanya Maega yengana yogo ichania igoro y'abantu abange gusiria amagimabo kurwase kanisa ya Good News International Church yomurandia Paul Mackenzie ensemo ya Malindi asengenjo yokwegena amaegelio atalia maronge nigo abarandia ao bagendrete kugikelia enganeye samangana yomupasta Mackenzie ali Mombasa mangana agendera tono gukukwa abantu abanga abantu bakure abange bona niringa no murandi ali lakini gusiria abantu bamonene na abantu baita abange bakubwati abantu bale mekora bakora uno monyakero gobwo mu bwechikanisa Interfaith Council Charles Auta ensemo y'abarandi korwase county Nyamira nigo bagikeiri enganeye nagoteba mamincha yerichiko no kwegena kwa bakristo okwegena buno konkoliko korenta faita sabantu ba Nyasaye usachi asem ogusasima okorenta ebichembe abantu ba twokanga twasoira samangana yara mabi mbasa baba Kenya ko bamaiso na gutanta kungeinekana amaegeli yo bolimo bunaya to batindekirwe sababu eteyo lingana lyo kwengata ngabantu bengate
ngabaganye yeso ngochale okuno gosiria abantu tati supposed okungaina abantu bomone n'abantu basiriwe narakote y'abantu baminto bali motorigeretia ase etibieye na bali moigura bali eye tema mono bana mokonyara mubwatiri ngana lya borungu ne lingana lya kene takobwatie ebikone musirigwe abantu muri gwa manyinga abantu mutinde kubosa amatukaina ataraika boigo mbagikelia egatia barandi bagotumikira chinchera kitari ndonge gusaba abakenya kibesa na gusaba abakenya kwerenda mono amaliko gakobegete very clear nga esemo ya 10 ne sadaka iko kuri kwa sekanisa ali soka na kwa sasima umuntu libwete bigakurandero watoma kibesa nokwa norwara ngakite yakakomaete tamati lonyembuo ebukunige begete mangana iburu buyapi umuntu bwente koragera kulie bintu byao no mubastoriyo uromolisi ogokolinda ase kanisa asibasaba serikali kuire gitambukiro kya bwango guikerani amachiko baetetie yokogania chikanisa chonsi gosoa asobo mubwe chikanisa nare gotabanga serikali nemanyete ntwaro sitia amachiko ayakolinda chikanisa namachika yakabekwa buna chikanisa chwenete kwerechesta ase miungano ao narichira nyare kurindika ekiagara serikali tekunyara ko bakirase asira nyare kurinda abantu bagusasima onyendi yamachika yabegetwe akolire mirimo nanga mangana muna yatanenge kutonyora naende nare kubulina n'abantu baito abakristo gose abegeni bakirengenje no baba Islam mutarabwatia okwegena konde karaguchungusa kurwasi kaunti Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Miyamano murikeito Job Manki ase oraboti ururikirana tugotigana nayo nigo murai wense gati y'abarai bande Musalia Mudavadi oyoro mu prime cabinet secretary umwaziri bwoborendi bwaime kiture kindiki egati y'abarai bande baikirana somo yegabwo kubekerwa chigutwa bose pass out y'abakadet begekosi ya prisons oyokorekana sesemo ya Ruiru ime ye county ya Kiambu Ruto gukwana kurwase nsemeni ganyara kumulekera mange hano gwitinyana kwebina sebigambero na kobolia bigambero kone kibunankuligi bari cinchira cingao ekinanyara gukora mangana joko ya nebina nabasiba kunyara gwitinyana ase cicera cinga kichibo igoni gamulekera mangana nengete uchumi na bo igoni jidini ao gotume kachikanisa century tabwendrete buno mulikito Everline Osero agotumanya Nase ensemo ya Ruiru asomo yega bwemeronke bere na isano nemo wokubekerwa chugutwa bwabakadet begekosi ya prisons Gokwana somo yego yomrai wense Dr. William Samoei Ruto nigaine kyabune serikali nechikobwatuke binto au ebyo birakonya samangana yoburemi eryogo isane kyarige sariendagira imeyense We are going to provide, as I committed, 67 new tractors and other implements and equipment that will enable the prison department in the lands that they have to put under production 8,000 acres that will support the government program on food sufficiency. Nechinga kia serikali agenderete kurwanie mechando au yogonchoreria kwerire Ruto nigago keremeremo au yokurwanie mechande yo na kuboria gekosi ya prisons kubwatera naso bosmekwe mete ase chinsemo au I take this opportunity to commend the State Department for Correctional Services, which has planted 443,000 trees. I also expect prison service to participate robustly in the production of seedlings. Chinga kiecho nigo boigaboria bigambero kurigereria mono baria bakobwatwa ase amamocha makamake erioko bakeria chinga kichegesibo. It is important for stakeholders in the justice ecosystem to seriously implement alternative dispute resolution and to consider alternatives to imprisonment for relatively minor sentences. Omo cabinet secretary Musalia Mudavadi nigago kirege tambukirense ya Kenya ya akire anene asensemo ye because byoborendi asokorwa bokoreri borobo ikiranu asaba na inchi. Kenya has made tremendous strides in ensuring that we cultivate the right kind of public service, a public service that is fit for purpose, that is able to ensure that there is stability, and that is what a robust economy requires.
Kithure Kindiki oyoro mwaziri boborendi bwaimeni gamwenekera ruto okobwaterana anena samangana yobosimeki mete. I also want to assure you of our commitment to contribute to your objective of greening the country in your plan of planting 15 billion trees in the next 9.5 years. We intend to introduce programs, leadership programs that will help us generate the rightful command and ensure there is proper succession management in the Kenyan Prison Service. Ruto ni gabori abaria bonsi babekerwa chiguta kwenekia munango ikirania bare mirimo yabo asenchera erendonke. To graduates assembled on the pass out parade, you will have the responsibility of performing your duties lawfully in a manner that promotes the objectives of our correctional system and complements our economic transformation agenda through occupational training. Gokorera nigagikeria bari bagutumika bobedini asogosaria magima yaba Kenya na oteba nigo barachiko imukerigwa egetambokero kebwenerete korengana nerichiko. Any religious group that preaches against the tenets of the Constitution, any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Those institutions and those religious institutions should be closed down because they are working against the collective interest of the people of Kenya. Ngoripoti regetaseni kia Ndizi TV, erietariane Everline, Osero. Miamuno omurikito Everline Osero, asoroboti oruo asenchera. Ayobo ikirano gotigana yono monchu mu rigereri gobono yokabero murai wense ya Kenya hurumuge Kenyatta aikasense ya Ethiopia wasanyara kane kibuno kubwatana ko imenkoro romaga yo wateka itse gyamu ne kibura buruche bere kiko kale kana sense yo nigo urane kibuno murembo bere go kubwatani gwa asebono emiroberi yabo tambe ya berege kwiranirwa asense yo ya Ethiopia no inabo oyokabero omurai wense ya Nigeria olesugunu pasanjo nigamwireke wabene asoko bwatania ense ya Ethiopia. Nega tamkiro uru abaga kogokera na goteba busina wakangambia mono ase chinse chionsi chabete chiko bwatana soko ene kiabuna omorembe oberego korekana anene ase chinse mochi ya Northern Ethiopia awase chisegi chabete chiko ende kiwa ase gekegetambe. It has been a long journey, and mine today is to take this opportunity to congratulate you, Mr. Prime Minister, to congratulate the different teams that you led, to congratulate the people of Tigray and the people who joined together with us, to congratulate IGAD, to congratulate all partners who have been part of this journey that has seen this day become a reality where war has now turned to peace. Ethiopia is a country of great potential. Ethiopia has always been a country of great potential. Ethiopia is a country that has led the way to showing the African continent how different nationalities and communities can live peacefully together under one flag. So as we see today, you have once again chosen to take that lead, to show that our differences, be they ethnic, be they religious, are nothing in comparison to the unity that we may have.
Ebyombe ao hebitenenete abakora emirimo b'eserikali gati yabo ekyombe ky'abarimu kyanate ekyombe ya KMPD ky'abanyagetari nigo besokire nako gikire bururu engana y'omurayi Vincent Dr. William Samuel Ruto yogoteba bunagoika abakora emirimo bonsi b'eserikali babe bakunachwa ekerengo yeisato yechbesa icho kire emeshara yabo erigo kigokonya asobwaga kibwekinyomba asche ekerengo yense goseche rigorirense omurobiro manyikante buna affordable housing korengana no murai Vincent gatebirene nchire mo yokunyara gukinya magendro igasense ya Kenya ase kurenda abakora emirimo b'eserikali batugutera rengane na gotebuna mbali guchugwanchira na kono kibesa cyabo kikigokonya asobwaga kibwekinyombe kinigo batebire buna serikali ya Kenya kwanza nigegendrete ko batakuna kirenga kiko gwatakana bune bango bakurwa nigereje kerengo kigoro ya nigago cha matuka make mega yo murai Vincent komenda kibesa kiwa kona nsema ya NSSF echi abantu barokana siringi kimibere komento gaitani libweyemo abwasa bakora emirimo b'eserikali bagendrete kwe murunga na gote abuna kibesa bakona chua anaso wakane bango nigo kigendrete komenta. That as unions we condemn in the strongest terms possible the heartless, insensitive and the cavalier manner in which the government is proposing to impose a housing levy without any commensurate increment in workers' emoluments. 2, we actually demand immediate government reversal of that levy. And 3, as stakeholders in the labor movement, we will soon make a decision on the way forward on this continuous government's insensitivity to the plight of workers, especially in public service. Imagine a worker who is earning only 15,200, removing VAT of 16% whenever he is purchasing everything, 53% of electricity bill, NHIF another 2% or 3%, NSSF another 2, 3, 4%. How will that Kenya be able to survive? When it comes to taxation, now we are civil servants. We are saying no. Abaraya bake ase bunge nigo bagendrete komochia ogotinde kwa bantu ase ensemo ya Shakahola imeye bunge ya Malindi county ya Kilifi ase amamocha mubwatraniti umurandi yo Masereta Makenzi kolengana na barayabo abakase bunge nigo batebire una mamocha manene nigo bakonyaraga gochia se kyombekelike okorobutukia nensemeli ya National Intelligence Service na AISA ase batebire buna mbaraye ryo butukwime konyara komanyana kebi kole bya bete kolekana chike chiboigo ni kwa mo chiro inspector wa banyanyimbo kahome asogote abuna igatango etie oika kwanseme yina gote abuna ni garokane kweli ndoria asokonyara kumulekera igekole ikyo kente kolekana senseme yo ya Kilifi. Tunaona ya kwamba shirika hili la NIS lilishindwa kutekeleza wajibu wake. Na hadi si mtu mmoja, si watu wawili, si watu watatu. Watu waliopoteza maisha ni zaidi ya mamia. Je, polisi wetu na wachunguzi wetu walikuwa wapi? Lakini uchunguzi wao mkubwa ni saa zile Azimio wakianza kuita mkutano. Hapo atachukua matia gas wataweka pamoja, mabomu ya kutoa machozi wataweka, silaha hata risasi ambazo unaweza kuua nazo Mkenya. Naumwa tangu haya matatizo yalipotokelezea mpaka saizi sijalala vizuri mimi kama mama, nikifikiria wale wanawake wote ambao wameweza kuzikwa pale katika Shakahola, nikifikiria ni watoto wangapi leo hii wameenda mbele za haki, wamerudi kwa Mwenyezi Mungu pasipo na makosa ya aina yoyote. Mimi kama mama nalia na naumia katika roho yangu. That so-called visit by Mr. Kome to Shakahola, following our statement really, is too little, too late. In any event, if we were in a more civilized society, he should have resigned by now. He shouldn't have been going to Shakahola. He should have tendered his resignation and gone home together with his bosses. Okay? So we see that move or that visit as merely an insult
to the people of Kilifi and Shakahola in particular. Nabaraibe kanisa ya PCEA nigo bagenderete kugikiria bururu aba Kristo anene baria bakungaino nabarandi erinde baba kubasiria niga gocha chingaki ensemeria ya Kilifi ubogose etubotukanu bogenderete kwenekiwa magagaye gatia babwatani gosiria magimabo asoko genda ase kanisa ya Emanyie na Good News International Emanyie koba eyo murandi yomo asereta Paul Mackenzie. Watu wote waelezwe na waambiwe ya kuwa jambo lolote la kuelekeza mtu kwenye kaburi ama akufe sio jambo ambalo liko katika mpangilio wa kibibilia ama masomo yetu ya kibibilia. Masomo yetu na Mungu wetu anatuongoza katika kuwa na uzima teretere. On regulating movements, and here I would say the church, the many churches we have and many organizations are under regulations. For example, here, when we sit with the NCCK, they have the way they regulate their member churches. And so I would say, even when the government has set standards of how we should operate, although there is that challenge of how we relate between church and state, I would love to say regulations and the parameters of operations are needed so that we remain fair to all humanity. Gotingana yono moncho murigereria haya ndagendete gokorekana nari bune kyombekere kia baraibe chikanisa wana bwata ni kurwase nsemo yobo cheno ase county ya Sia yani gono bagendete kubasemya abantu kone kubunango etanga bale kurwase binyinyi bya COVID-19 na yani gago chekerekerie binyinyi bigendete kone kwa chinsemo chinde na kubuli abantu obwatema chiko kurwase wizara yobo cheno rikunyaro wetanga kurwase binyinyi bya COVID-19. Omwanchi omurigera libono ayona egati artwa kwariganirete ase Emanyie Jumatato echinsa isato chia bono mogoroba ekerotete kwenda somutimo komoke erio togenda sensemo ya kabere ye studio tobeto kumwariganinde mo Stephen Captain 001 eria tumanyibuna na nara ya twariganirete asensemeri ye Emanyie Chigosori anene hasiri tukiriga ya Jumatato tuyeke manyaro mwanchi omurigera tonyora mache kona tura sentunda ya kabere togenda ne mesa ya mangana maya. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ngakengi yogendrete kubwatia mangana maya korwa sensemo ya Emanyie Jumatato na osemeri kwando gandete utwara chinga kichingi ayamune amati yao tia bono kwariani vena samangana maya ye Chigosori bina botambe ireteranende mo Stephen Captain 001. Tocha kama ngana maya ya Chigosori korwa se county ya Kisii abwa se school ya Kereri Girls amone school ya Kisii school egendrete kwariani vene Chigosori chiri chia chess chiensengima mona sava sayina ababwatani bari bakadeta abwa seriti kuli lero umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati anyara kwabaga kuigora vene Chigosori yecho chia chess satere mune serikali ya county ya Kisii nanyare kobeke nibo era chikwena kibuna Chigosori ya Osero ya chess ya Kinirase county. I used to be a chess player when I was a small boy. Now I think because of the politics again, I'm sure I've forgotten it completely. But I'm happy that the children, they are involved in this the outside class activity. It's important. It's an earning again. As football, as you know, as athletics, it's a good game.
actually it causes employment. Yes, yes. Yes. Therefore, the only thing I'll say is that if our children again they indulge themselves in the extra curriculum activities, it's a benefit for gaining their growth. Chess gives critical thinking, and it helps the growth of the children's way of thinking on resolving issues. It's something that I would want to have. Again, I've asked the teacher from Cardinal that she has told me, I'll take around 2 hours just to awaken my skills of chess. I'm sure that again, out of what I've seen now, the involvement, because the whole country is around, I have no option other than reinventing now. Is not actually, we may not reinvent the wheel because the wheel is there. The only thing is to make that the vehicle moves. Therefore, I'm going to put some money into this game. I will definitely. I will. Ngaki chonda kono ndaga nitura na sense media Kisii school to randake para bakoiwe ko sori ya chess batanya kova bakonyeroni meta bange maro bakobwatekania ko sori ya chess amonerie draft korende netiko sori bere chingao twenda ira nense ya Kisii school to randa ko boko sori ase ko sori eyu. Anda nsemo yenko ya bwase ligi ya FKF Division 2 mwana nsemo ya kabere gendrete kubwata inseneri tukule ikora sense media gesavakwa nigo etimu ya Junior Combined FC yariganiti bene etimu ya Gucha Youth FC kuruchinse mo chirichanya machebo basi na ase gosori yeyu nigo yachete makaria seme tanga nikurenda sensemo ya kabere niga ase gosori etimu ya Junior Combined FC na tekobage kwegwe penalty chiteka chio guchio moeli korende timu ya Gucha Youth FC kanyara kwamererie penalty eyo ase yatebete andake buna gwetera se gosori eyo nigo yole kubugie sirimbi gose center referee ase gosori eyo nalite kubugie sirimbi steka chieta netie merongene na isano ase nsemo ya kabere yerre tandake konyara kwamererie andake okona choku kwa referee abwase woneke begia Football Kenya Federation wetere kamati ya Sports Disputes Tribunal SDT ranyare kurilingania yua sobo ime na kuruo konacha igore ngane yua korenta mo timu ya Junior Combined FC amo na Gucha Youth. Gucha FC Masese kuna kata vijana wa Junior Combined Soldier Boys. Muita Korea Bayford anapiga juju pale. Goalkeeper Duncan Omosh anasema tuliza. Wanaanza kuwa kwa kijana Maraba Costa panda pale pembezoni kushoto kumtafuta kijana huyu Matunda Pius. Wanakataa vijana hawa wa Junior Combined. Anda kumanchubule da mangana kete timu ya Junior Combined amo na Gucha Youth FC ase bona to gutiara samangana yenko yo nige timu ya kolenta amo abara liko ruchinse mo awesoro ngorwa Kisii chibate timu bene ya Kisii Scribes FC ya chakire bene ama igeri yaye posibwe chiko sorry iranyare ko bagegotari tukoria abara lia World Press Day awase bona mari gania nyangande ko bakagochaka bene mono mono chinse mo chiri chianyanchwa boys. Sipiti sone tiakwa. Abuga, tenemos pirango coño. Vamos, ¿dónde? Ahí en el pitis. Tu panegina angalia. Yang gina.
Abuto kwenda